Aduh, gimana sih lu badut? Aduh, kita jajan, mantap. Aduh, Pak, waduh, pada kemana nih ya? Lah, ada jajanan gue ya, ya. Waduh, boleh juga nih. Warna-warni, cakep banget ah. Gue demen kalau begini nih. Ya, Pak, weh, Pak, weh. Lah, mana nih orang warungnya ya? Pok Mila, waduh. Beli. Aduh, balon ah. Cakep juga nih, Pok. Udah semua kita borong ya, Pok. Ya, iya boleh. Udah, kembaliannya bempa aja lah. Buat besok kita jajan lagi lah. Waduh, seneng nih. Punya balon banyak nih, waduh. Cut. Lu mantep, ore. Hari ini kita mainin balon. Kemana ya? Tadi duitnya kurang lagi. Mau jajan apa ini di warung ini? Gimana nih ceritanya nih ya? Wah, ada ondel-ondel dagang balon lah. Waduh, del. Itu pecah dua, bagi. Lu mah ada aja badut ah. Balon gua masih dipecah dua lu. Tega amat sih lu ah. Iya udah. Wah, asik nih Del. Waduh, iya biam. Nah, wah badut ah. Gimana sih lu, Dut? Ini kan punya gua tadi gua beli sama Mila di warung. Lu beli apa? Hah? Emang juga duit gua kurang nih kalau gua tahu mah tuh. Hah, lu mau temen sih begitu amat sini ah. Iseng banget ini gua jamin. Tuh atuh. Ya. Lah, badut lah. Lu nggak iseng amat tuh. Lu baru boleh pecahin. Aduh. Udah kagak ada lagi di warung. Iya, daripada kita begini kan kita mendingan gini adil tuh. Serang satu lu. Kagak kena. Gua pecahin lagi. Tuh, kan ya gua kata juga apa. Ya. Adil ya. Oh, gimana? Wah, gimana sih ceritanya? Barang gua dipecahin. Waduh. Udah kagak ada lagi di warung Pemila. Aduh. Alah, udah lu seneng-seneng dah, udah kita joget-joget dah, asik-asik. Yang penting lu, lah, lu ketemu, lah, lu badan lu pada berlining begitu dah, lah, ya, ya, jegubrak di depan warung.